Proxecto de lecturas compartidas cos nosos avós e avoas. Acordádevos de dicir na casa que todos os vosos avós están invitados a participar. E agora, para rematar, faremos entrega duns pequenos agasallos. E para nosotros tamén hai agasallos. Pero dale el premio, dale el regalo. Hai agasallos. Un beso, no. Un beso al abuelo. Claro, hombre. A ver. Vale. A ver, sujétase la toalla ahí, así.